buwain na sang tumito sa imong spaghetti, lapse. Pinakanubo nga budget mo sa kalibo. Saka, sa whiskey nga dali sa kakaan. Beer dali sa kakaan. Diin pala dangat ang imo 500 pesos. Ukon, makaigo pala ini. Ang balsan DTI. Ay. Para sa imo Noche Buena sa palakabot na Pasko. Dali kita mga kabisado. Aton pamatian. Kagtanaw ng reaksyon sang kadaman. Diri subong sa may Iloilo Terminal Market o Consuper. Dali kita, agatong hibaloon ang tingog sa mga taga-merkata. Nanay Rosalie Franco, kaigo giman bala ang 500 pesos? Siguro sa ako nang ang pingin ko, hindi na yan makaigo. Uy nga sa kamahal, subong sa mga badaklon. Sa spaghetti lang, pila na nga 100 plus. Ang kilo sang subong sang ginaling, 200 plus. Oo. Ano, pila na nga 300 plus na na. Okay. Kaya kung buot sing ganon, ibutang mo sa imo spaghetti, corn beef. Oo. O corn beef, tapos bakal ka sang ahos, sibuyas, hanggang gamay na nga kuan nga tomato sauce. Oo. Ano, buwain na sang tomato sa imo spaghetti, lapse. Okay. Ay kasadya. Balik ikaw na ti kasi celebrar man ikaw sang Noche Buena, ti mag-abot ang Pasko. Ano-ano na usually kay ginapangumpra mo ka sakto lang bala sa 500 sa imo ginapangumpra kon ka sobra. Tungkol bala to ula ko yung laga bakal. Ay. Kaya laganda. Oo. Amang yun sa day na, damo sa mga bukadaday namon, damo yung gatag damon. Ibay ko yung bakal. Okay. Parinti namon, naman na yan. Oo. Tulag niya kami ganda. Pero ang 500 pesos hindi gidya ego sa pang Noche Buena Hindi kon ikaw lang gidya. yung magtan-aw. Hindi Hindi gidya. Oh, ahay. Okay, mensahe mo lang nimo na sa mga taga DTI. Sa mga sa taga-DTI, tani isip-isip ko niya ma'am, kung ang kamalalon, subong sang mga presyo, sang balaklon, isipon nyo kung makaigo din man sa inyo, ikaw mo kumpra, kung makaigo sa inyo. Yari naman ang istorya ni Manang Raquel Raffio. Kaya ang sa ano, kung ang 500, kung kabalo ka mag-budget, ka lang kay gamay mo lang asang iyang panakot, kasalad din naman, pero ano lang, buko pandan, mga mo lang na siya. Gamay man lang na iyang kan. Okay. Pero ikaw Ay, man, naman. pero ikaw man ang nagaselebrar man sang Pasko kag naghanda-handa man sa Noche Buena, ano gid usually ang presyo kung ikaw mangumpra kag maghanda? Isa imo na na pag-budget, kung hindi ka kabalong budget sa imo kwarta, at pag gusto ka lang, hindi kay go. Okay. Pero kung kabalo ka mag-budget, kay go-igoon mo isa eh. Oo. Pero ikaw nga nagahanda man dangat man balayahan sa 500 so kung masobra. Kung 500, hindi kay kay go. Hindi gidya. Pinakanubo nga budget mo sa kalibo. Sa kalibo gid. Nubo lagi na siya. Nubo pang Noche Buena, okay na na siya. Isa lang nakagato sa una. Ahay, okay. Pero ikaw nang kung subong tigpasko mag Noche Buena na ano gid imo nga ginahanda usually sa imo nga buloyan. Kung kami na kami ganda eh. Tingog na lang namo sa New Year. Ahay, di mayo gid. Wala lang nasa. Eh Hin- may kung alin baba magsimba ka mo paabot niyo mo soft drinks na amo tinapay okay na. Okay na. Pansit da okay na nasa. Okay. Oh, mensahe nimo last na nang mensahe nimo sa taga DTI. Kung ano sa DTI, kung sila nga sa pag-budget lang sa mga paghanda-handa. Ang 500 hindi kinaya kay go ya. Mga isa gulo kalibo. Makakaya-kaya. Pero ang 500 Hindi gid. Hindi magtipid, dapat mangin bugana naman sa pagbakal sang Noche Buena. Siling ni Aaron Balyar. Kung sa ako lang makaigo ko na ako lang isa. Kasi magpamilya kami, piladaan kami siyam. Amoy nga daan, Chibina, ang subiling daan, 3 mil. Ang soft drink mo magwala ka bilog, sin na, o pila na, o salad mo pa. Hindi, kinakna niya, hindi kaya magtipid-tipid, subong magulong tapos pinimik, magtipid ka pa. Gani man. Okay, sir. Usually, sir, ano-ano gid sir ang ginahanda nimo, sir, kung tio na sang Noche Buena? Diba, sa whiskey nga dali sa kakaan, beer dali sa kakaan. Oo. Oo, sa kakaan na Oo, beer yan, tapos? Chibina, may lapot New Year na. Oo. Ay kasadya. O pinaka
may disco bang daan, may sound kaya daan mo. Ahay, gadi ka sadya sa imo. Sir, pilagid ka po sir sa inyo nga panimalay sir. Siyam kami. Siyam kami at iduro-duro gid. Oo, nasa malaki pa daan. Hindi gid makaigo sir ang Hindi 500 pesos. Ang 500. Nga mo na ang baga dito. Hindi kigo 500. Ito sa mga sir preparado naman sir. Umana to na bitingan to naman yan nung manamo sa amon sa balay ginano ka pang batak may mga bravo. Gina-organize. Sige na share Sure. kung ano iya. Ati Mayo gid. Ah. Okay, sir, lastly panugyan nimo sir sa taga DTI ang 500 hindi gid makaigo. Hindi kaya makego, hindi okay lang kung ikaw lang isa, tit. Inom-inom ka lang na, baka lang na isang lechon manok, pila na daan to, murti na daan. Bakla mo na convert ko sa kahon, ano na lang na be. Do hindi ka gid Hindi mahubog. kaya kigo, hindi kaya Umubog. Hindi ka mabog eh. Ay, okay sir. Hindi kaya kigo ang 500, so isa ka pamilya, sa ano nila ka, ano, hindi kigo. Magluwas, hindi ko pinapigado kay mo ya eh. Nga mo na guro nga matulog na lang siya pag matras dosya, tulog na siya, hindi siya pangon. Ay, kasubo man. Oo, amo niya dapat tapos yung gabi ya, tipo na yung kami sa balay na tanan mo. Ati Mayo kasadya sir sa Oo, inyo. sadya kami ya, luto kami may salad kami, manamang gasir-sir. Share ka mo Sa sa akon inyo. nga ba, sa akon na may gasir-sir kami sa kamataan ko. Kaya pala may mga obran sila ya. Ay, Ang Mayo. isa dahil nga malang nga palit, subili akon. Ang isa yan pala 3 kilo baboy akon. Ang isa yan pala 5 kilo manok akon. Natipunan naman kada Pasko man galabot sila mo. Salamat. Iti ka namin namin sir sa inyo nga pamilya. Ganda Sir, po, sir. oo. Higit kalibo, dapat ang sampat pang Noche Buena ang siling ni Anale Filaula. Kung sa akon, hindi ikaigo, kay ka mahal sa tanan mo. Balaklon. Okay. Sa imo nang bali ganda ka magaselebrar sa Pasko. Mga pilagid ang magasto nimo para sa Noche Buena. Siguro mga 1,000 siguro. 1,000. Sa oo. Sa Noche Buena. Okay, ano gid nang sa imo naghanda man ikaw? Ano gid usually nga ginahanda nimo sa sulod sa puluyan? sa amon lang kung bibigado man kami maka ano lang isa ka 1 liter na pan tapos sa may bihon lang. Bihon. Okay. Oo. Pero ang sa imo nang ano gid ang kantidad nga makaigo para sa Noche Buena? Sa subong siguro mga 1,000 gid siguro. 1,000 gid. Okay na sa pangtama-tama gid. Okay. Manang anong mensahe nimo kung panugyan sa taga DTI tuoy diri sa 500 pesos? Sa anong kulang gid tama sa 500 sa panggastos sa Noche Buena. Kay tama yun na ang kamahal sa kanan. Oo. Okay. Siguro kung kan pwede man madugang-dugangan o ano para may nakakalibalit sa ano, Okay. sakto nga para Okay ka mahal daan sung subong sang balakton manang. grabe ka mahal siguro sa mga malaki. Okay, ti subong nagahilapit na ang ano tawag sin Noche Buena. Ti ikaw mismo man ang preparado man. Sa subong daw hindi ko sure nga may ara gid sa Noche Buena. Kahit kung sa ano daw ano na lang sa New Year. Dabali do tingbo na lang nimo. Okay do. Tama ito bigado. Do subong. Sa mga malaki lang. Hindi Okay. gid makaigo ang 500 pesos panghanda sa Pasko ang sabat ni Manang Lonar Piñera. Depende man kay kung baklon mo lang bisan magbakal ka gani sa luto siguro ano lang na mabakal mo sa 500. Ay, ano pagdahan kung bagluto ka kay kamahal subong sa mga panakot ka lang. Kag kung depende man sa menu mo, ano, okay lang kung mga dubo lang menu mo. Mga dubo ka na gani subong. Ang isa mo ka manok 180 nga danang kilo, ang isa ka manok sobra na 1 kilo. Oo. Ano ra maluto mo sa 500? Hindi gid sa kaigo. Hindi kita kaigo. Okay, sa imo nang mismo at nagka-celebrar man ikaw, kag na medyo gahanda man ikaw sa Noche Buena. Ano gid usually imo nga menu? Amon wala actually wala man gid pero tinapay lang soft drinks kag mga spaghetti lang. Oo. Pero ano ang tuwag sini? Ano gid sa para sa imo nang ang presyo o na kantidad nga makaigo pang Noche Buena? Ang isa di kalibo guro sa pang Noche Buena mo may sabi kag may pamilya kaya hindi ka igong 500. Hindi gid kaigo. Okay. Ay tuwag sini panugyan na nimo nang mensahe sa mga taga DTI. Mensahe lang tayo panubo-nubuan man nilang mga ano subong bisan ng mga panakot ng balatan kag mga balakton ng mga
Mga ingredients namon kay galuto mo kumakarin. Galuto, Pati mamaytan tubig sa buong kamahal. Mm. Oo, kag isa pa sa Changi mo lang kami gabakal. Mm. Mahal kita ni nubo-nubuan man ilang nga kwan bisan gamay lang kay maka-save kami kay damo mo. Pero sa imo nang preparado ka naman para sa paabuton niya Noche Buena. Hindi pa kay damo ko dangin napakaon tiyang ina-income ko kadadlaw. Gusto lang na Ahay. mo pakadlaw-adlaw. Kag inyo nabatian ang tingog sa pila ka mga persona. Mayara man makaigo, apang nagalabaw ang kakulang sang 500 pesos para sa Noche Buena. Kag ini sa kabistadong Aaron Refollo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.